Hallo, miene Leevsten, herzlich willkamen trüch hier bi Eat Platt Love. Ik bün Elisa un wat maakt wi hüüt? Genau, wi maakt hüüt en Filmrätsel. Ik harr dat ja schon bi den Adventskalenner af un to mal. Dor güng dat ja nur üm Wiehnachtsfilme. Un ik heff mi dacht, egentlich finn ik dat Format so ganz cool. Un deswegen gifft dat hüüt en Filmrätsel. Ik heff jo sechs Filme mitbrocht, beziehungsweise sechs Filmtohopenfassungen. Un ji köönt eenfach mal jo'n Plattverständnis testen un mal kieken un ruträtseln, üm wat för Filme sik dat hanneln daut. Schrievt de Oplösung geern in de Kommentare, wenn ji möcht. Dor frei ik mi över. Okay, fangt wi an mit den eersten Film. En Waisenjunge wakkst bi siene Tante un bi sien Onkel op, von de he nur utnützt warrt. Kort vör sien 11. Geboortsdag ännert sik sien Leven, as he ene Inladung to de School för Hexerei un Zauberei bekamen deit. Dor töövt magische Geschöpfe un magische Ünnerricht op em, aver ok wahre Fründschaft un de böseste Zauberer der Welt. So, de eerste Film. Denn geiht dat glieks wieder. De tweete Film. De vulle Deerwelt is rührt von de Geburt des Löwenkinds. Doch de böse Broer hett Angst um siene Macht un um den Anspruch op den Thron. So tötet he den König un vertellt den vertwiefelten Söhn, dat he de Schuld an den Dood von sien Vader dragen deit. De Butcher flücht un begegent en Eerdmännchen un en Watschenschwien, de em helpen daut, ne'en Moot to faten. De dritte Film. Ene kryptische Naricht ut de Vergangenheit des Agenten sett en op de Fährte von ener mysteriösen Organisation. Während sien Kolleeg dormit beschäftigt is, den Secret Service gegenöver de britischen Regierung to verteidigen, söcht de Agent na Verbündeten. Mit ehr Help kann he de ene Tüschung na de anneren an dat Licht bringen un de schreckliche Wahrheit opdecken. Na, dat weer nich so eenfach. Mal kieken, of ji dor rumkaamt. Okay, noch een Film. De 17-jährige Frances verbringt ehr Ferien mit ehren Öllern, de der böveren Mittelschicht angehören daut, un ehre Süster in en Ferienresort. Dort lehrt se den ut de Ünnerschicht stammenden Danzlehrer kennen. As se eines Avends op ene verbotene Party der Hotelangestellten gahn deit, kummt se den Danzlehrer näher. De vörletzte Film. Dat Königspoor leevt glücklich in Slott un vergnöögt sik mit Tanzen un Sünnenbaden. Doch alsbald verleevt se en Aventüer. De Regierungsgeschäfte övernimmt de Feldmarschall, andreven von der garstigen Kaiserin Mudder. Doch dat Idyll geraadt in Wanken, as nu en Yeti ut den fernen Himalaya opdauchen deit. Un de letzte Film för hüüt. An sien 111. Geburtsdag bekommt de Neff en magischen Ring von sien Önkel. Doch mit dem Arv bekommt he ene bannig grote Verantwortung, denn de Ring entpuppt sik as dat Egentum eines bösen Zauberers, de de vulle Eer in dat Verdarven stürzen möcht. Um de Eer to retten, gifft dat nur een Weg. De Ring mutt kaputt maakt warrn. Un so beginnt de Reis. Okay, ik glööv, de letzte weer recht eenfach. Aver sünd ji op alle Filme kamen? Schrievt mi dat geern. Entweder över Instagram, denn verraad ik jo, of ji recht hebbt. Oder schrievt dat hier in de Kommentare. Ik bün sehr gespannt un ja, laat mi geern en Abo da. Oder kiekt mal op Instagram ünner Eat Platt Love vörbi för de tägliche Dosis Plattdüütsch.